¿cómo están? Yo soy Joana. Hoy vamos a hacer este video. Pues como ven, hoy vamos a hacer un slime. Yo ya lo había hecho, pero dejé de pausar, entonces se me llenó la memoria y no lo pude grabar completo. Entonces ya lo tenía tantito hecho, pero no agregué un ingrediente. Y pues vamos a utilizar champú de cualquier marca y espuma de afeitar y removemos. Esperen un tantito. Y bueno, pues ya regresé. No les dije que teníamos que remover un poco, pero yo removí aquí como unos 3 minutos, más o menos, 1 minuto, y me quedó esta consistencia. La verdad no sé si vaya a funcionar, porque la estamos haciendo un intento para que me digan en los comentarios qué le tengo que hacer o decirme en los comentarios que agregar más. Amigos, no les estoy diciendo que es pegamento, no es nada de eso, es champú, así que no se preocupen. También es espuma de afeitar de cualquier marca. Solamente es una, así como que, así tantito de espuma de afeitar. No es tanto porque si no, no les va a salir y va a estar muy exagerado. Pues no queremos que esté muy exagerado. Si es que nos sale el slime. Y removemos. Y también sal fina, pero en este caso yo ya le agregué unos cuantos, solamente una pizquita le agregué yo, para que no esté tan así como que tan líquido. Y vamos a ver. Entonces vamos a esperar sin remover y sin nada. Vamos a esperar 10 minutos o 5 minutos, ahí más o menos 5 días. Y bueno, pues ahorita nos vemos. Bueno, amiguitos, como ven, yo me estoy esperando unos cuantos minutos, pero yo me quise preparar así como que una papa y con quesito un poco. Y bueno, pues hoy lo vamos a hacer un platito, obviamente. Déjame traigo el queso. Ya llegué. Y obviamente una papa recortada y la vamos a poner. Ahorita nos vemos mientras que pongo toda la papa. Listo, amiguitos. Ya tengo aquí la papa que se ve tan rica. Todavía no la he cocinado. Así que ahora le vamos a poner un toque de quesito. De cualquier queso pueden utilizar. Queso panela, queso chihuahua, queso manchego, de Oaxaca, de todos los quesos que ustedes pueden echarle el que más les guste. Y al gusto le vamos a agregar el queso. Al gusto, amigos. Así que yo le agregué más o menos algo así, que no quiero tan exagerar también. Y lo vamos a guardar. Se lo di aquí a mi mamá para que lo guardara. Y ahora pues le vamos a agregar un poquito de sal. ¿Está? Solamente unos poquitos. Listo, ya con eso. Y ahora lo vamos a meter 3 minutos en el microondas. Así que ahorita nos vemos mientras que lo meto. Listo, amiguitos, ya lo metí en el microondas y ahora vamos a ver cómo está ese slime que estamos haciendo. Yo me lo metí 1 minuto en el congelador para que se viera un poco el slime, para ver si me salió. Entonces vean, amiguitos, ahorita
slime. Y lo removemos un poco. No se me pega tanto, pero sí me queda un poco ahí como que. Amigos, a mí la papa sí me antojó porque estaban comiendo papas mi mamá y mi hermano. Entonces me voy a sentar en esta silla. Aunque sea, ya sé que voy a quedar un poco alta, pero pues bueno. Por mientras voy a grabar aquí, así. Perdón, amigos, se me cayó la cámara. Y bueno. ¿Qué celular traes, Naya? El mío. Bien, amigos, como ven, ya vieron que... ¿Por qué lo dices que con que grabé? Bueno, ya vieron de que estaba grabando, no les quería decir porque era sorpresa. Entonces les quería decir en los comentarios que se adivinaron con que estaba grabando, que si con cámara, con tablet o con teléfono. Ya lo dijo mi mamá, que con teléfono, porque me dijo, ¿con qué teléfono lo estás grabando? Y pues obviamente con el de ella, obviamente no, porque no me sé su contraseña. Y bueno, y removemos un poco. Aquí está mi slime. Pues este slime sí ha resultado. Entonces este slime sí me gustó porque ya no se pega. Miren, amigos, ya no se pega. Miren, amigos, lo estoy tocando y no se pega. Entonces ya lo pueden usar. Así que denle like, suscribiros y bueno, amigos, así que ahorita nos vemos mientras que está la papa. Es obligatoriamente, si no lo quieren agregar es al gusto. Uy, amiguitos, ya salió la papa. Así que ahorita voy a sacar la papa. Aquí está la papa. Bueno, amigos, hagan esta papa. Esta papa es mexicana. Bueno, amigos, de este también le pueden agregar jamón, también le pueden agregar champiñones, pepperoni, todo lo que se entienda. Pero en este caso yo le quise agregar puro queso porque es lo único que tenía, y pues también jamón, pero no le quise agregar jamón. Pero sí sabe bueno, yo ya lo he hecho. Entonces, amigos, en ese se enfoca. Ahí está. Se enfoca. Está. Bueno, amigos, como ven, yo hice esta papa porque a mí me gustó. Así que denle like, suscríbanse, díganme en los comentarios qué otra cosa quieren que haga de cocina o algo así. Entonces denle like, suscríbanse y díganme en los comentarios. Así que, ¡chao!